angkat dadi gedang tadahudan yo semangat gayuh aja sampai dadi gedang botiti. What is a gedang botiti? Gedang no paling handap sorangan. Anak hutan ra gelem kudanan, anak panas ora gelem kepanasan. Mulane gedang betiti cilik bae. Berentelen alias kuntreten. Nilajine asor gedang betiti didolora. Diwekna tanggane dikirangen. Dikirangen nyek sing awe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Godhong salang tepung kanji sing semangat jawab salam muga-muga bisa lunga kaji. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nu semangat jawab uluk salamna abi doakeun panjenengan sadayana engke weh kabumi kengeng artos 8 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Amma ba'd. Hadaratul muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatidzah yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil akhos kepada akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Caziman yang kami hormati dan yang kami cadong barokah doana. Wabil akhos kepada akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mukhlas ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Tholib, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Haji Mangsari ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula ta'zimi. Wabil akhos kepada akhin al-kiram panjenenganipun Bapak Kiai Rosyid ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula taati. Wabil akhos kepada DKM Nurul Iman panjenenganipun Al Ustadz Nasimun, ugi Bapak Haji Eyat Ato. Mohon maaf apa ada yang salah? Tidak ada. Ketawanya si bapak ngejek banget. Saya ulang, DKM Nurul Iman Al Ustadz Nasimun, nggak pakai titel ustadznya, hapunten pisan. Pak Nasimun ini diralat. DKM Nurul Iman panjenenganipun Bapak Nasimun. Oh ya, oke. Bapak Haji Eyat Ato yang kami hormati dan yang kami muliakan. Mudah-mudahan ketua panitia dan seluruh panitia keluarga besar jamaah Nurul Iman selalu ditetapkan imannya, ditetapkan Islamnya, mungkin ditambahkan ihsannya. Amin Allahumma. Kepada sadayana aparatur pemerintah desa Purwasari, wabil akhos kepada Bapak Dede Kuswanto hadir, Bapak Kepala Desa Pak Kubu. Hatur nuhun pisan Pak Kepala Desa, panjenengan harus bersyukur
diberikan kepala desa nu adil, nu amanah, nu jujur, bahkan bijaksananya luar biasa. Seharusnya tadi beliau memberikan sepatah dua patah kata sambutan untuk pengajian hari ini, tapi karena mengingat situasinya parantos malam, jadi alhamdulillah beliau begitu bijaksana untuk tidak memberikan sambutan. Tepuk tangan dulu dong buat kepala desa kita Purwasari, nu keprok utangnya lunas kabeh. Singamine banter utangna mudah-mudahan diberi rezeki nu barokah. Kepada panjenenganipun Bapak Dede Kuswanto Esos beserta Ibu selaku Kepala Desa Purwasari beserta perangkatnya, nyaita seperangkat alat sholat dibayar tunai. Bapak Sedes, Bapak Kades, Bapak Ketua KMD, Bapak Ketua BBD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT di Desa Purwasari yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil ahos kepada Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Banjarsari yang dalam hal ini diwakili oleh Bapak Babinsa yang kami hormati dan yang kami muliakan. Wabil ahos kepada pimpinan ranting Nahdlatul Ulama Desa Purwasari, Ketua MUI Kecamatan Banjarsari, OGMUI Desa Purwasari, wabil ahos kepada Muslimat Nahdlatul Ulama, Fatayat Nahdlatul Ulama, Ibnu IPPNU, remaja-remaja masjid di Desa Purwasari, wabil ahos kepada rekan-rekan Banser yang kami hormati dan yang kami muliakan. Para tamu undangan, para bapak haji, ibu hajah, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing coko-coko dan cepet rabi, sing prawan-prawan dan entuk suami, sing tua-tua muga-muga pada cepet entuk rezeki dan tindak haji. Amin Allahumma. Bapak Ibu, para tamu undangan, para bapak haji, bu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah beserta inayah Allah Subhanahu wa ta'ala, ganti kabar nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, panjang yuswa, sehingga kita bisa berkumpul bersama, bermuajahah bil wujuh dalam rangka peringatan Isra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta khutmil Quran, santriwan santriwati Musala Nurul Iman di Dukuh Padomasan RT 28. Dengan pengajian ini marilah kita ikhtiar untuk tercapainya ahlul Quran demi kemaslahatan dunia hatal akhirat. Yang mudah-mudahan ya majelis yang penuh dengan ibadah, majelis yang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin Allahumma. Salawat beserta salamnya Allah kita sanjungkan kepada panutan alam baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul ingkang pikantuk syafaat fid dini fid dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, Gusti Allah ngendikaaken walladzina amanu asyaddu hubbalillah. Ternyata orang yang beriman adalah orang yang cintanya paling kuat dumateng Gusti. Panjenengan karo royo rawuh wonten mriki jumeneng ngadeg mangke niki kudanen ora krasa sikile nganti melar. Tapi orang kerasa kesel gara-garane lagi cinta. Rawuh mriki jumeneng ngadeg ora keduman panggonan nganti sikile kepitek nang kancane, ora kerasa lara gara-gara lagi cinta. Sampai-sampai rawuh wonten mriki jumeneng ngadeg nang serut gedangan yang ajine nang petengan ra keduman senek barangan.
tapi ora kerasa ngelih gara-gara lagi cinta teng sinten mumpuni salah paham cintane karena cinta dumateng Kanjeng saking cintane kali Kanjeng Nabi keluarga besar jamaah mushola Nurul Iman ngontonaken pengaosan niki perjuangannya luar biasa. Izinnya saja kali Satgas Covid, izinnya kali kecamatan niki penuh perjuangan. Bayangkan ini damel panggung sebegitu indah. Kawit wingi nggone bangun langsung tukul kembang setiap pojokan. Napa dikirane niki gampang? Niki gene mikir nganti rombongi ora turu. Damel panggung setiap pojokan iki diseteples. Benantuke niki damel karpet ora gawe kesandunge mumpuni. Napa dikirane mboten berjuang? Berjuangnya luar biasa. Damel taruh napa niki ora duit? Tarupe duit, panggunge duit, backgroundnya duit, sound systemnya seneke, ijine mumpuni. Astagfirullahaladzim. Laisal ghina an kathratil ardi walakinnal ghina ghina nafsi. Menurut Kanjeng Nabi sugih bukan dari banyaknya harta, bukan dari tingginya derajat pangkat, tapi menurut Kanjeng Nabi orang nu paling benghar, wong paling sugih nyaeta wong sing paling ayem atine, wong sing paling tentrem uripe. Insya Allah Piyayi Padomasan, Piyayi Purwasari adalah wong paling sugih sengalam jagat raya. Kenapa panjenengan lebih sugih? Bahkan ternyata Piyayi Purwasari makom derajate lebih mulia ketimbang mumpuni. Jamini mama buatan apa-apa. Kula ulang. Insya Allah makom derajatnya panjenengan semua lebih mulia, lebih tinggi, bahkan lebih dhuwur ketimbang mumpuni. Sing banter bayar apa Pak? Saya ikhlas dan sadar diri. Kenapa makom derajat panjenengan lebih mulia ketimbang saya? Soalnya panjenengan rawuh wonten mriki tanpa rasa pamrih, malah kelonge duit akeh. Nggo bayar bensin, bayar rombongan, urungan akeh njaluk cilok, njaluk pentol, njaluk es, njaluk lembungan. Senajane ngadeg lemprakan calikna praktis, bokonge lemprak sikile atis. Makom derajate panjenengan lebih mulia ketimbang kula. Kenapa lebih mulia ketimbang mumpuni? Soalnya kula dugi mriki kan jelas ana sing ngamplopin. Nah, niku bisa jadi malah niat sucine panjenengan lebih tulus ketimbang kula. Maka kula suwun niat sucine panjenengan sampai ampun dikotori dengan hanya sekedar rawuh temriki pada meriksani merongose mumpuni. Karena kita harus bersyukur dikasih nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita mlebet ana ing wulan Ramadan. Wulan Rojak Yusartina nang arep dewek banter salah tanggal 11 Rojak wis gugupan Ramadan. Mriki nyebutnya Rejab apa Rajab? Oh Rajab. Pantesan aku ngomong ro jawabnya madon. Bu, 1 tahun ayat 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan eta ayat 4 bulan nu istimewa. Yang 3 bergandengan, yang hiji agak misah sorangan. Yang 3 gandengan nyaeta bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram. Lah yang sendirian sorangan nyaeta bulan Rojab. Ramadan mani
Belum juga mulai udah kurang fokus. Hapunten pisan kepada Pak Banser ataupun panitia, boleh ente saya minta bantuan supaya mejanya digeser mawon. Ampun tengah kula persis, soalnya niki lonek ngaos biasanya karo pelayon. Yang kedua tak rasa-rasa ya panggungnya mandan pating kerembut barangan. Geser sebelah sana wae Pak Banser, pinggir mawon. Anjay, matur sembah suwun. Anjay laras. Hapunten saderenge Kiai, matur nuwun Pak Banser, iki pun dipindah mejanipun nggih, pun cekap. Soale kersane ngene ngaji langkung caket nggih Bu nggih. Langkung genah nggih Bu nggih. Yang belakang sana, halo assalamualaikum. Masya Allah, tadi kehujanan terus pada ngumpul di situ. Alhamdulillah. Hapunten iya bahasana Jawa Pak Sunda campur. Masya Allah. Hapunten nabi terbiasa bahasa Sunda, biasanya cuma salit-salit. Jadi hapunten iya bahasana campur sari wae mohon. 1 tahun ayat 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang paling istimewa. Salah satunya adalah bulan Rajab. Tadi saya mendengar dari ketua panitia Ustadz Nasimun. Saya bilang Ustadz Nasimun banyak banget yang protes. Maka dipanggilnya Nasimun bayar apa-apa. Beliau Pak Nasimun begitu semangat ngawontenaken pengajian iya Pak. Soalnya beliau berjuang Masya Allah mengumpulkan masyarakat untuk saling kompak sehingga pengajiannya begitu meriah malam hari ini. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitianya, luar biasa. Nomor satu tepuk tangan uli duit 17 juta. Ziarah Makkah Madinah. Tadi Bapak Haji Ibu Hajah. Amin Allahumma. Tadi hujan Pak Nasimun mandan ketar-ketir. Padahal Ustadz Nasimun tuh alih-alihnya bisa keong-keong. Loh, jangan salah Pak, niku alih-alihnya Pak Nasimun anteni sini. Itu menang karena buat zikir, buat ngaji, akhirnya alih-alihnya Pak Nasimun anai sini nyatanya punya top bis-bisnya mandek. Luar biasa. Mudah-mudahan Pak Nasimun, Pak Haji Eto, oh iya Pak Haji Ato diberikan sehat berkah panjang umur, kesane sesarengan warga masyarakat wonten ing musala Nurul Iman berjuang kangge ibadah dumateng Gusti Allah. Amin Allahumma. Saya ambil di Turatun Nasihin Oge Tanbihul Ghafilin. Sebenarnya banyak kitab yang menjelaskan kemuliaan bulan Rajab. Ternyata Rajab itu terdiri dari 3 huruf, nyaeta huruf Ro, Jim, Ba, Rojaba. Ternyata setiap hurufnya ngemu makna piambak-piambak yang begitu luar biasa. Yang pertama huruf Ro. Ro menika bimakna rahmatullah. Napa Bu? Tulis. Bu, ngastop buku napa mboten? Kebiasaan. Ibu-ibu teng musala, assalamualaikum. Ibune ngastop buku napa mboten? Mboten, ya wis ora apa-apa. Bapakku. Orang Sunda manggilnya bapaknya apa bapak? Bapak apa bapaknya? Oh bapaknya? Bapaknya saha? Oh bapaknya budak. Bapaknya? Bapak buku apa ente? Ente bapak pulpen apa ente? Salah takun apa salah kerungu ya? Ulangi. Saya takun temenanan ini Pak. Ulangi. Bapaknya ngastop buku apa mboten? Mboten. Betul pulpen apa mboten? Betul. Pun di pulpennya. Jalan. Kejagongan. Wah.
Suruh nyandak pikiran aku. Ya udah yang nggak bawa buku pulpen tenan naon. Ini ngajinya ngaji kuping. Tapi walaupun ngajinya ngaji kuping, saya harap nanti keluar dari pengajian panjenengan bubar pengaosan aja dadi wong tulen metu terus kelalen. Ya kula nggih mboten nonton mucal panjenengan tapi niat kita eling kinelingan ngaten nggih. Pak pengatur sound system, ini suara ekonya dihilangkan wae. Nah, asli suaranya mumpuni. Kecuali mangke nek lagi maca sholawat boleh ngagem echo, tapi buat bicara lebih cetak jelas begini. Betul? Leres? Asli suaranya mumpuni. Shallu ala Nabi Muhammad. Roh bimakna rahmatullah, artinya kasih sayang welas asih Gusti. Huruf yang kedua di tengah-tengah adalah huruf jim. Jim menika bimakna jurmul abdi. Napa? Jurmul abdi artine dosane kawula. Maka huruf yang ketiga pungkasan nyaeta huruf ba bimakna birrullah, artine kebagusane Gusti. Berarti dari hurufnya rojab saja nemu makna luar biasa. Allah menghendaki huruf jim di tengah bimakna jurmul abdi, dosane kawula diubengi karo rahmate Allah, diubengi karo birrullah. Berarti arane diubengi kan suwe-suwe mumet. Diubengi lah, karena diubengi suwe-suwe mumet mengko dosane ilang. Dosane ilang karena diubengi rahmat welas asih Gusti Allah, ditutup nganggo kebagusane Gusti. Maka rojab ini kita dianjurkan untuk banyak-banyak nandur amal kebagusan. Ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi bertemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Ibrahim ngendikaaken kalian Kanjeng Nabi, ya Muhammad, iki bulane bulan Rajab, maka mangga panjenengan lan sak umate dikatah-katah moco tandurane swarga. Kanjeng Nabi balik tanya, tandurane swarga? Tanduran swarga niku napa Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim menjelaskan tandurane swarga nyaeta baqiyatus sholihah. Baqiyatus sholihah gini kuwaosan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Sareng-sareng subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala quwwata illa billahil aliyil azim. Itu namanya tandurane swarga. Fadilahnya sapa wonge maca baqiyatus sholihah ana ing wulan Rajab, amangka atine ora bakal mati walaupun dikelilingi karo wong-wong sing atine tansah mati. Berarti orang suka ikut istighosah, derek manakiban, apalagi wis melu torekoh. Maka yang namanya lisan biasa zikir ditempatkan di situasi dan di lokasi yang bagaimanapun tetap asmane Gusti Allah ingkang diucap. Wong biasa zikir antara ati karo pikir niku nyambung, kesandung watuana mesti sing diucap asmane Gusti Allah. Subhanallah. Nongke kaget niki. Onten bledek subhanallah. Niku pun otomatis karena tutuk kempun lanyah biasa zikir ngucap asmane Gusti. Beda karo wong sing boten biasa zikir.
Boten nyambung antara ati lan pikir. Kesandung watu sing diucap kewan sikile papat. Assalamualaikum. Kesandung watu kaget ngucape kotor konci. Karena antara ati karo pikir gak nyambung. Tapi beda karo wong sing biasa zikir. Orang biasa zikir ditempatkan di situasi apapun mesti tutuke nyebute asmane Gusti Allah. Iki pasan karo panas, alhamdulillah ya Allah. Nikmat keringet dileweran ya Allah. Muga-muga sehat, diparingi panjang umur, ngelongi keringat berarti ngelongi dosa ya Allah. Ngucapnya mesti apik. Biasa ngucap zikir ditempatkan di situasi dingin, mesti sing ducap asmane Gusti Allah. Ya Allah, ya Rahman, dening rasane barudan adem temen kaya ya Allah. Ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Malagi mangkat ngaji bisa nikudanan gara-gara ning jago nang ngisor wit gedang. Bisa ning jago nang ngisor wit gedang. Mangkat ngaji gue mandan keri mau ya Allah. Bisa ning mangkat ngaji lekeri. Nganggo katok angel banget tinggo. Jebule-gole nganggo katok angel tinggo. Lawan katok golongan siji gue sekiloro. Pantesan keserimpung-serimpung bae. Ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Wong biasa zikir gawe kesalahan pun sing diucap ya asmane Gusti, nyuwun pitulungane Gusti. Maka Rajab niki begitu istimewa. Ketika Kanjeng Nabi Isra wal Mi'raj, Kanjeng Nabi meriksani onten bengawan. What is a bengawan? Bengawan is a susukan, you know. Tapi susukana nya eta susukan nu panjang oge gede oge panjang. Kalau danau airnya diem nggak kemana-mana, tapi kalau susukan kan airnya ngalir. Tapi bengawan susukan nu gede lan panjang. Kanjeng Nabi meriksani aya bengawan cainya eta kimplah-kimplah. Ya ampun Pak. Ya Jawana, Sundanya masih Sunda amatiran. Jadi ayah susukan China kimplah-kimplah. Kimplah-kimplah itu apa ya? Bahasa apa ya? Kah Kiai. Luber. Kah? Melewet. Itu bahasa Sundana. Oh Jawa. Nek Jaya kurang niku ngangge kol-kolak kubro melewet. Cara kene melewet. Wis lanyong manuk. Ayah susukan China sampai melewet. Kanjeng Nabi tanya sama malaikat Jibril, ya Jibril, eta bengawan kok China sampai melewet, kimplah-kimplah, putih nak ngungkuli putih susu, wangine ngungkuli lengamisi, bahkan manisnya ngungkuli madu. Eta bengawan naon malaikat Jibril? Kanjeng Nabi, eta yang disebut bengawan Rajab. Bengawan Rajab eta dikhususkan untuk umat panjenengan. Umat saya, umat saya nu bagaimana? Umat panjenengan ingkang kersa wulan Rajab ngatah-ngatah maca sholawat lan gelem kersa nglakoni puasa Rajab. Maka saha orangna nglakoni puasa sunnah Rajab, ngekeh sholawat, kelak di akhirat berhak untuk nyicipin bengawan Rajab. Allahumma amin. Yang puasa tanggal 1 Rajab dapat fadilah bisa ngelepur dosanya selama 3 tahun. Alhamdulillah. Kemarin di Purwasari puasa Rajab tanggal 1, hari Rabu apa hari Kamis?
ada yang Rabu, ada yang Kamis. Berarti pusingnya sarwa kayak saya. Saya hari Rabu khusus nggak menerima jadwal pengajian. Saya soan ke rumah kiai, saya ngaji kitab, buka kemuliaan bulan Rajab sampai luhur. Setelah salat duhur, saya buka HP, astagfirullahaladzim, kurang update guys. Ternyata istiqmalnya tanggal 1 Rajab adalah dina Kemis guys. Sekadung sahur, puasa uli setengah hari. Ya eman-eman banget kan angger dibatalna. Saya lanjutlah sampai tong-tong belum maghrib. Bareng karo minum es dawet nyong batin. Berarti aku muni puasa mau pas dina Jumatil Akhir. Urung kebagian Rajab. Tapi ya apa-apalah, muka-muka tetap pulih pahala. Mas enggakne abong kebangetan Gus, kalau rawe pahala ya kebangetan. Batin saya akhirnya Rebo ya puasa, Kamis ya puasa. Di sini ada yang begitu. Masya Allah. Paku udah puasa Rajab apa belum Paku? Masya Allah, senyumnya mencurigakan. Kiai saya bilang begini Paku, namanya jadi pemimpin, jadi cukup sholat 5 waktu jangan ketinggalan. Biar qobliyah ba'diyah kiai saja yang mengerjakan. Puasa sunnah biar masyarakat sing lakoni. Paku cukup sholat 5 waktu, jujur adil plus aja nyolongan. Wis gue cukup. Syukur sunnah bisa dikerjakan, tapi jadi pemimpin cukup sholat 5 waktu aja ketinggalan, jujur adil, wis aja nyolongan, wis jadi pemimpin luar biasa. Maka dari itu alhamdulillah Pak Kowo tos bijaksana, tos jujur, tos adil, dekat sama kiai, wis puasa Rajab barangan apura hebat, mengkumpul Purwasari, mantep banget. Atau nuhun Pak Kowo sudah menjadi contoh dan teladan buat masyarakat. Ngomong-ngomong Pak Kowo udah berapa periode Pak Kowo? Oh, baru, alhamdulillah. Rencana mau berapa periode Pak Kowo? 3 kali, masya Allah orang umani. Tapi beliau tadi bilang saya tergantung masyarakat, abi mah kumaha masyarakat baya ya nama. Kalau Gus salah merasakan tuli mesti dipilih. Masya Allah, mudah-mudahan kita jadi pemimpin yang adil, dijauhkan dari sifat zalim, mampu memakmurkan Purwasari, amin Allahumma. Yang puasa tanggal 2 Rajab maka fadilahnya bisa ngelepur dosanya selama 2 tahun. Yang puasa tanggal 3 maka pahalana bisa ngelepur dosanya selama 1 tahun. Alhamdulillah. Jadi kemarin kita yang puasa Rajab ini bukan karena sok suci, kerajinan niku mboten, tapi justru yang puasa Rajab ngakoni saking kadahe dosa, mulane pada puasa Rajab. Berarti sing urung puasa Rajab anu ra duwe dosa. Ya mana sok suci. Mumpuni bukannya kita sok suci, tanggal 1 loro 3 anu nembe bae teka datang bulan, dadi ngapurane urung puasa. Berarti aku ora kebagian puasa Rajab, jangan salah. Di luar tanggal 1, 2 dan 3 sapa wong yang ngersakaken puasa ora ketang sedina di bulan Rajab, tentu syaratnya kanthi iman sing sak temene, maka pahalane wong kuwi mau bisa nglepur dosanya selama 2 bulan. Alhamdulillah. 2 bulan Bu, lumayan apa mboten? Lumayan banget ini bang rasani sartina, bang rasani sing nembe tuku pacaik anyar, melalui bar gentak sing lanang. Puasalah sunah Rajab. Mumpuni wong aku rung nyarutang Ramadan, dadi aku rung bisa nglakoni puasa sunnah. Jangan salah, niku nggih saged dibarengaken. Sing penting jangan salah niat. Terkadang banyak wong wadon salah kualik niate. Ki puasa Rajab karo nyarutang Ramadan. Niku kebalik.
Namanya sunnah boten saged nutup wajib, tapi yang wajib bisa nutup sunnah. Maka sing badhe nyarutang puasa Ramadan yang bolong di bulan Rajab boleh-boleh saja dibarengaken karo niate puasa Rajab, sah-sah saja. Sing penting niat nyarutang puasa Ramadan terlebih dahulu, baru niat puasa sunnah Rajab. Ibu-ibu wis bisa saged donga sunnah Rajab napa dereng? Oh dereng, ya wis latihan. Bismillahirrahmanirrahim. Mangga. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu sauma ghadin syahri Rajab sunnatan lillahi ta'ala. Senikim pun niat ngesuk orang niat maning ora apa-apa, utawi arep panjenengan bar salat subuh nembe niat sah-sah saja. Jebule kerainan kawanan kasiangan nembe arep salat duha kemutan, oh iya ngarep puasa sunnah Rajab, asal belum makan apa-apa, belum konsumsi nopo-nopo, boleh silakan nembe niat puasa sunnah Rajab. Ulih lah mumpuni wis niat siki ngesuk ora puasa ora apa-apa. Tetap kebagian pahala dan niat. Alhamdulillah. Saking murah Gusti Allah kepada kita, bahwa kita mau masuk surga dari jalur yang bagaimana, dengan cara bahagia yang bagaimana, boleh-boleh saja sing lakoni puasa sunnah Rajab, tapi tentu syaratnya pakai iman sing sak temene. Puasa sunnah Rajab wong sing rasani tanggane, puasa sunnah Rajab malah salate wajib ketinggalan. Ini mboten saged ngelepur dosa, malah dadi tambah dosa. Na'udzubillahi min. Maka Kanjeng Nabi ketika masuk bulan Rajab, seketika otomatis Kanjeng Nabi langsung berdoa, Allahumma barik lana fi ibu muslimat pinter-pinter sengaja nyontekan fitrok ana sing terus nafi marojab tanah wa qina azabannar gitu ngarep mangan. Allahumma barik lana fi rajaba wa sya'bana wa ballighna. Itu doa yang nyusun Kanjeng Nabi langsung, bukan para kiai. Kemarin ada golongan sebelah ngiranya kita orang nahdiyat wulan Rajab puji-pujian teng masjid Allahumma barik lana fi rajab lan saterusé dikarane niku syair saking Pak Kiai. Bukan, niku doa yang nyusun Kanjeng Nabi langsung. 3 bulan dirampak dados setunggal, Kanjeng Nabi minta keberkahan dumateng Gusti Allah ana ing wulan Rajab, mugi tekan Syaban sampai Ramadan, muga-muga tetep bisa panen keberkahan. Cuma berkah kita nderek Nahdlatul Ulama, donga angin pun bisa gampang diapalaken. Soalnya tenggene Nahdlatul Ulama, hidup dengan ibadah akan terarah, hidup pakai seni akan indah. Donga angel bisa gampang diapalna karena teng NU dilagu, disyairaken, dan umat Islam gampang gone ngapalaken. Gitu maksudnya aku. Maka kenapa nih Isra Mi'raj kita tetap diajak peringatan, padahal orang Purwasari sholat 5 waktu nggak pernah ketinggalan, qobliyah ba'diyah selalu dikerjakan, sunnahnya dilakukan, sodako zakatnya ditunaikan. Tapi kenapa Isra Mi'raj tetap kita mengadakan peringatan supaya kita paham, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sesungguhnya ibadahku, hidup matiku hanya untuk Allah
Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Supaya kita sadar makomnya masing-masing. Yang jadi petani rajin sholat, rajin ngaji. Yang jadi pedagang jangan lupa dengan sembayang. Yang jadi RT ajak lalin karo sholate. Jadi RW sekarang PDW. Sing dadi kewulurah, sing rajin ibadah. Sing dadi tentara ingat dunia sementara. Pak tentara, coba saya baca dulu dadanya. Oh, TNI AD, terima nasib ini apa adanya. Ikhlas bener jadi abdi negara nih Pak Tentara. Saya lihat Pak Tentara jadi inget pisang. Pisang cara bahasa Kroya Cilacap Jawa Tengah nyebutnya gedang, bahasa Inggrisnya cau. Gedang kawit epek-epekan paling dur nganti tekan handap. Di Cilacap nyebutnya gedang setundun, bahasa Inggrisnya cau saturuy. Apik banget kan bahasa Inggrisnya cau saturuy. Gedang epek-epekan paling inggil cara Cilacap diarani gedang tadah udan. Cara Purwasari sarua, bukan sehang. Gedang tadah udan. Gedang tadah udan niku gedang sing epek-epekane paling dhuwur dhewe. Ana udan gelem kudanan dhisik, ana panas gelem kepanasan dhisik. Mulane gedang tadah udan nilai ajinya tinggi, derajate dhuwur, didol payune lar. Kurang kompak. Gedang tadah udan karena gelem kudanan gelem kepanasan nilai ajine tinggi, didol payune, diwekna tanggane atine sen, dipangan dewek wetenge werep. Kodese ora usah ikut campur, melu bayar yo ora. Tapi melurunan ya Pak, kelalen. Jadi ke judulnya nyong kiai urunan. Dalam laselok temen, ya muka-muka sing berkahi Allahumma. Aja melu ku campur, burung berampung ngene orang menak tabraki dhisik. Ku anak bagiane masing-masing. Tekan apa dadi kelalen lah. Oh iya, gedang tadah udan. Karena gelem kudanan kepanasannya derajatnya tinggi, sarua kayak manusia. Manusia gelem gayuh, manusia gelem prihatin, manusia gelem rekasa, mengko diangkat derajatnya oleh Gusti Allah. Jarene manjada wajada, sapa wong sing temen Gusti Allah bakal temen. Bukan hadis niku cuma pangandikan, tapi jenabi ngendikaaken. Lah niki hadis, ikhris ala ma yanfa'uka wasta'in billah wala ta'jis. Dadi manusia kan semangat gayu barang sing manfaat, wasta'in billah nek ana masalah jaluk pitulungane karo Gusti Allah. Sing paling penting wala ta'jis, aja males, wala ta'jis, aja beler, wala ta'jis, aja kesek, wala ta'jis, aja kebluk, wala ta'jis, aja ngelalu, wala ta'jis, aja welu. Apa paling cara kene kowe? Bener. Kepingin dadi gedang tadah udan ya kudu gelem kudanan kepanasan, gelem gayuh. Pak Kiai kita sebelum namanya disebut di depan sudah ada titel Kiai. Untuk mendapatkan titel Kiai enggak sembarangan. Yang lain pulang sekolah dolan, Pak Kiai ngaji teng pesantren. Yang lain pada plesir, Pak Kiai gelem mondok. Yang lain pada dolan pada plesir, Pak Kiai gelem prihatin nang pesantren. Ya puasa mangan, puasa turu, puasa melek, puasa seneng, puasa dolan, plus puasa pacaran. Loh ya iya, waktu lagi bujang Pak Kiai, Pak Suryane ganteng, wong wadon jelas kata sing seneng. Tapi kemutan kepingin dadi gedang tadah udan, among kaya kudu gelem berjuang. Pak Kepala Desa belum dipilih oleh masyarakat. Kenapa? Pasti karena
akhlaknya baik, punya jiwa kepemimpinan, punya pengalaman untuk memimpin, maka dari sejak kecil pasti sekolahnya temenanan. Mulane si kita di gedang tadahudan, pak tentara punya seragam begitu, nggak sembarangan dapatnya. Pendidikannya saja luar biasa. Udah gawa ransel, gawa senapan, udah melayu, nganti misuk nang pasiran. Tapi kalau ditembaki kalau tentara sing pangkatnya lebih dhuwur, untuk meningkatkan titelnya lagi pun harus penuh dengan perjuangan. Maka dari gedang tadahudan, yo semangat gayuh. Aja sampai jadi gedang botiti. What is a gedang botiti? Gedang no paling handap sorangan. Anak hutan ra gelem kutanan, anak panas ora gelem kepanasan. Mulane gedang betiti cilik bae, berentelen alias kuntreten. Nilajine asor gedang betiti didolora. Diwekna tanggane dikirangen. Dikirangen nyek sing aweh. Walaupun yang ngasih titelnya kepala desa, tapi karena sing diparingaken adalah gedang betiti, nilajine tetap asor. Ya Allah, Pak Dede lurae temadang gelem awe ku malah gedang betiti. Dikira nang rakyat ora bisa tuku gedang api kapan. Malah yang ngasih dikira ngejek. Soalnya apa sing diparingaken gedang betiti, nilajine asor didolora. Diwekna tanggane dikirangen, timpakna wedhus ora tuyar. Lenggu cek-cekan pas duyuin barangan. Nasibe gedang betiti. Wala takjis aja males, wala takjis aja beler. Kepingin suki ora gelem kerja. Cara mbiyen pas kula lagi mondok nang pesantren diarani jununu, fununu, wong edan ki warna-warna. Kepingin mlebu surga ora gelem salat jamaah, jununu, fununu, edan. Kepingin dadi sukses usahane ora gelem prihatin, jununu, fununu, edan. Kepingin dadi pejabat ora gelem sekolah, jununu, fununu, edan. Kepingin dadi kepala desa nang masyarakat akhlake ora apik, jununu, fununu. Kepingin ahli kitab fikih kanthi wicara ora gelem nang pesantren, jununu, fununu. Dadi kepala rumah tangga mung arep-arep BLT karo PKH. Pelompong, kedadar, kedodor, lembarak, lemburuk, kaya petresan kotor. Urip pancen angel, kudune ra usah ngomel. Ati kudu tentrem, nyambut gawe karo seneng. Ulat aja peteng, nek dikongkon ya sing temen. Lah apa ta kanca ati kerep lara, ra gelem rekoso budidaya. Pancen kabeh padha pingin urip mulya, wiwitan rekoso pancen nyata. Tung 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 brung. Perkara nana hadro yang nyong prihatin dewekan ra apa-apa. Kadang nyong sing arep dibayari dewek iki. Salu ala Nabi Muhammad. Maka ketimbang nyanyi tembang orang nana dasare, walaupun dasare kusbas tapi ya semangat ora apa-apa sifat. Wis saniki sholawatan kemawon donga bulan Rajab. Nggih Bu nggih. Nggih Pak nggih. Niki wonten Purwasari pengajian dalu biasanya rampung selesai cekapan jam 3. Masalah
kerasa siswa temen ya. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma barik lana fi Rajaba. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sareng Allahumma fi Rajaba. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa balighna Nabi Isra sebab ana pasulayan langit karo bumi adu kamenangan nanging langit ora wani karo bumi merga bumi kepanggonan Kanjeng Nabi langit kalah nuli nyuwun ring pangeran ben supaya Nabi munggah ning ayunan ben supaya langit bumi ora beda den ambah Gusti Jeng Nabi kang minulya irfa. Allahumma barik lana fi Rajaba. Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa balighna siji wengi Jeng Nabi saweg sarean mara-mara katekanan para utusan rupane Jibril Mikail lan liyane gawa buruk putih kang bagus rupane nuli Jeng Nabi nitih marang buroke Jibril Mikail ngepung sakiwa tengene nuli Jeng Nabi minggah langit sapitu Adam Idris Nuh ning kono padha ketemu Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Sallu ala Nabi Muhammad. Bapak Ibu yang kami hormati, ini doa bulan Rajab, tapi syairnya memang itu syair dari kiai saya. Tapi walaupun itu syair dari kiai saya, itu syair mundut dari ceritanya Duratun Nasihin. Jadi pakai dasar, nggak hanya sekedar cuman cerita, ada dasarnya.
Cuma berkahnya kita derek Nahdlatul Ulama, doa yang susah gampang diapalin. Maka alhamdulillah kiai saya dulu ngasih itu sholawat, itu lagu dulu banget ketika saya masih SD. Beliau kiai saya Allahyarham Al-Mahfulah Romo Kiai Marzuki mondok di Lirboyo 6 tahun. Setelah dari Lirboyo 6 tahun, beliau nggak langsung leha-leha di rumah, ta'alum lagi di pesantren tengene Gus Anam utawi Ki Haji Zuhrul Anam pondok pesantren Leler. Jadi beliau setiap ngaji berangkatnya itu mampir dulu ke gubuk saya. Wan Arwan, bapak kula jenenge Arwan. Wan Arwan kinyong di pensiun disit 5.000 karena udah kesepakatan dulu pas tahun zaman 2004. Di bensin 5.000, nanti kalau pulang dari pesantren, beliau dari Leler gak langsung pulang ke rumah, tapi pulangnya ke gubuk saya. Mumpuni nek dina Rebo jangan wedhus disit ya. Raja dodol es lilin nang omah nyosale ngaji Kang Leler langsung tek sampe naring kowe. Kuatire aku berbalik ngaji nek tekan rumah malah kelaleng, jadi langsung tek sampe naring kowe. Sehingga itu syair begitu luar biasa. Suatu keberkahan saya dikasih ilmu yang luar biasa dari kiai saya, cuma tinggal yang bisa nyampe napora. Tapi nggih punten, saya bisa ceramah begini nggak cuma jebolan dari Indosiar terus bisa ceramah. Wah semudah itu guys. Saya juga prihatin dulu latihan ceramah aja saya dari sejak SD umur 8 tahun. Kiai saya yang ngasih dalilnya, hukum fikihnya, hukum sewarnane, lah yang konsep materi bapak saya. Latihannya dari habis isya sampai subuh, habis isya sampai subuh, dina. Sampai sekarang saya umur 26 tahun tua kaplak kayak gini. Dikira kinyong ngomong kayak tuh ngubrus orang mikir. Mikir bu, berangkat ngaji saya ditanya dulu sama bapak saya, mau ceramah bab apa, ngajinya yang bagaimana. Pulang pengajian walaupun tekan rumah jam 3 subuh, saya masih dicek lagi sama bapak saya. Soalnya apa? Yang namanya ngomong nang arep wong pirang-pirang tanggung jawabnya gede. Sekali salah ngomong malah luput repot, tanggung jawabnya lebih gede. Bok sampai jarkoni bisa ngajar bisa ngelakoni. Maka bapak saya manti-manti, mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambemu. Lambemu apa lambeku? Lambeku apa lambemu? Lambene dewek-dewek marang. Maka jangan cuman saya. Maka saya kemarin dengerin Gus Baha bilang, namanya orang yang alim itu setiap saat mesti kemutan dosa. Orang alim baca Quran pasti bentar-bentar tersinggung. Karena apa? Tahu maknanya. Makanya orang yang alim semakin sering dia ngaji semakin merasa banyak dosa. Tapi setan itu juga ganggu orang alim. Semakin dia ingat dengan dosanya, maka semakin dia orang alim gak mau ceramah. Nanti kalau orang alim gak mau ceramah, yang ahli kitab gak mau ceramah, nanti yang udah terlanjur berkubang dosa bagaimana ceritanya? Oh yang alim saja gak mau kasih fatwa, gak mau ngajak ke barang-barang yang ma'ruf. Maka ternyata saya juga lagi belajar. Saya bukan orang yang alimah juga bukan. Saya lagi belajar, saya juga masih santri, saya masih ta'alum di pesantren. Cuma saling ingat mengingatkan. Ngaten ibu. Jadi nggak cuma saya saja yang ngejaga lambe, jenengannya juga menjaga lambe ini dewek-dewek. Lambemu. Mangka na yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Yang iman sama Gusti Allah, iman sama dina akhir, maka hendaklah ngendikan nusae. Ora bisa ngomong sing apik lebih becik menang kathah zikir. Menang cara sini apa? Oh ya menang Mendel. Oh ya cara bahasa Inggrisnya cicing. Kalau di tempat saya malah nyebutnya silent bliss. Kan bantep banget cara kroya. Ada tuh ibu-ibu juga harus bisa jaga lisan. Karena wong lanang aja senang gentak-gentak. Tuh wong watun suki, ayu, orang wong lanang nyentak-nyentak. Sekali seorang istri sampai berani bentak, nyentak
karo wong lanang, hilanglah wibawa seorang suami, hilanglah karisma seorang kepala rumah tangga, hilanglah wibawa seorang suami. Mulane wong wadon sesugi apapun jenengan, ayu apapun panjenengan, aja sampean gentak-gentak karo wong lanang. Gawe status nang story WhatsApp, hati-hati. Ada seneng nyindir-nyindir. Gawe status senenge nyindir, sing disindir ora mikir. Tanggane macam melu kesindir. Sing dirasani wong siji, sing krasa wong setengah lambungi. Jenengan ta iya status yang jenengan, HP jenengan. Tapi gawe status nyindir si A, si B maca, si C krungu. Akhirnya orang malah menyelesaikan masalah tambah musuh. Orang kabeh wong seneng, orang kabeh wong sengit. Gawe status seneng aja berlebihan. Habis makan di luar nih sama papa. Kemarin habis dibeliin gelang, sekarang dibeliin kalung. Makasih ya ayang emdet. Kepriye bojone dhewe ora direbut nang tanggane, kok dipromosi-promosikan setiap dina nang WhatsApp. Makanya gawe status hati-hati, ana masalah pun aja digawe status. Nek sing sengit kalau jenengan ana masalah, ngerti nang story WhatsApp, sing sengit malah seneng. Mulai seneng nanti keprok. Mulai keprok orang karo tangan karo sikil. Kowe sengit kayak gue. Maka nikilah kita peringatan Isra Mi'raj supaya gone sholat niku bisa bersih kelenteng, dan gone ngaji bisa bersih nyuceni ati. Maka peringatan Isra Mi'raj Kanjeng Nabi tindak tenggene Sidratul Muntaha adalah kangge Nabi dawuh sholat. Maka kita punya prinsip sholat itu penting, bukan yang penting sholat. Kalau punya dasar yang penting sholat kalau bisa nyuceni hati. Karena Maulana Jalaluddin Rumi sampai mengatakan, sebelum Anda berwudu dengan air, maka berwudulah dengan cinta. Sholatnya kok nganggo cinta, sholatnya kan nganggo tresno, supaya nggone sholat bisa nyuceni hati. Karena sholat tidak boleh dilakukan dengan hati sing akeh kelentenge. Maka kita wong NU, wong nabi-nabian bersolat orang langsung plencing minggat. Orang assalamualaikum, assalamualaikum. Kita wong nabiat bersolat, kita wiridan disit. Kenapa wong NU bersolat wiridan suwe? Niki dalam rangka menutup ketidakkhusyuan kita nggone sholat. Mbok nganti mau nggone sholat anak pikiran gelambiar. Mbok nganti sholatnya kurang khusyuk. Mbok sampai sholatnya kurang tumakninah, maka ditambal dengan wiridan. Maka saking pentingnya sholat karo ngadeg wis ora mampu, boleh sholat kali lenggah sambil calik nasa ayah-ayah. Coba bisa sudah setitik dituk-tuk masih murah-murah. Ya pokoknya sambil duduk, sholat sambil duduk udah nggak kuasa, boleh sambil turonan kan ora turu, sarean gue kan ora sare. Tapi dengan posisi otak masih sadar, sholatnya pakai gerakan tangan. Sampai sholat gerakin tangan udah nggak mampu, boleh sholatnya pakai isyarah, pakai kediping mata. Mati mata keyip isara mampu, silahkan sholat pakai hati, wong atine si urip. Sholat pakai hati udah nggak kuasa, maka gariti diomongna nang masjid. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah meninggal saudara Fulan bin Fulan Maisuk Jamulu. Ya Fulan bin Fulan Pak, anu aja kue mau kanu nang kene wonge aku penak. Fulan bin Fulan Maisuk Jamulu. Maka silakan panjenengan diaturi memberikan penghormatan terakhir karo gawa beras. Saking pentingnya sholat, maka kita Isra Mi'raj ini kita peringati dalam rangka sholat kon didandani. Sholat wis didandani, ternyata Kanjeng Nabi antuk ke Isra Mi'raj tenggene Durratun Nasihin dijelaskan ada yang melatar belakangi, yaitu hal yang lain. Di antaranya waktu niku Kanjeng Nabi lagi mengalami amul husni,
lagi mengalami tahun kesedihan karena baru saja ditilar wafat kalian istri tercinta nggih menika Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, bahkan nembe ditilar sedo kalian paman tercinta nggih menika Abu Thalib, sehingga Kanjeng Nabi merasa sebatang kara rande dulur nang kota Mekah plus dimusuhi maling karo wong kafir waktu itu, sehingga Kanjeng Nabi kepingin refreshing, jalan-jalan, healing. Tapi healingnya Kanjeng Nabi nggak sembarangan kayak kita. Kanjeng Nabi healingnya ke Sidratul Muntaha. Kaki kita sikile kula rapantos tekan kanan. Hanya manusia maksum, manusia pilihan dipilih oleh Gusti. Dan ternyata waktu itu antara langit sama bumi lagi pada pasulayan. What is a pasulayan? Pasulayan is a tukaran, you know. Kerengan, gelut. Bahasa Inggrisnya pasea. Langit karo bumi lagi pada pasea. Kok bisa langit karo bumi tukaran? Iya, gara-gara nih yang mengawali pertikaian adalah si langit. Ternyata langit begitu punya sifat sombongnya dia. Saking pamernya si langit, dia bilang sama bumi begini, mi bumi, tak yang ngerti gak ya? Antara nyong karo kowe kuwi si lebih mulia nyong. Deleman ki nyong kan manggone nang dhuwur. Nyong dadi langit maksudnya lagi praktek. Ning dilalapai iki panggunge mandan dhuwur. Terasa ge sombong banget ngomong. Jelas ki nyong karo kowe si lebih mulia nyong mi bumi. Nyong manggone nang dhuwur derajate tinggi, nyong kepanggonan srengenge, wulan lintang para malaikat. Tak ngerti siji maning. Ke nyong langit manggone nang dhuwur nyong kepanggonan Baitul Makmur. Baitul Makmur para malaikat setiap saat tawaf, ngene tawaf nang nggonku. Udah ke kepanan srengenge ni ya ora. Nyong langit sih manggone nang dhuwur lebih mulia derajate ora macam-macam ora nyong ruang lagi nyong ngomong. Langit nang bumi maksudnya Pak. Nah bumi sama makmur. Rasanya kayak sombong banget temenanan kowe. Dan bareng bumi jawab, ngit langit maksudnya. Ngit ya tak akuni, kowe manggon nang dhuwur ya derajatmu mulia yang ngono. Awakmu kebangunan srengenge, wulan lintang para malaikat, Baitul Makmur. Ya muka-muka sing berkah karo kowe. Tapi tak kowe ngerti ngit. Pada kowe manggon nang dhuwur, kowe urung mesti duwe apa sing tak duweke nang aku. Nyong tak bumi manggone nang ngisor, tapi gunung manggone nang nggonku. Sekarang manggone nang nggonku. Apa kowe kebangunan sekarang ngit? Ya ora. Angger sekarang manggone nang nggonmu dela-dela tumplek utak ngit. Rungok lagi nyong ngomong. Tumbuhan manggone nang bumi, kewan sewarnane kewan manggone nang nggonku. Nah temu nganti temu, ya nanggone nang nggonku. Apa pernah karo temu? Ya ora. Jeneng beana kebangunan temu malah banggane ora patut. Bumi tok. Temu nganti sedulur-duluran ya kami tetep kemerki. Manggone nang nggonku ngit langit. Ya kurang pernah weruh. Nanti jalan bosok. Gini Purwosari halus kabeh. No cerita dalan bojong kana. Perbatasan Jawa Barat karo Jawa Tengah. No kentinga ngaji nang Banjarsari nang Lagbok barang, Pak. Dina-dina liwate kana menganti. Wong kana bojong tujune kowe melu Jawa Tengah orang elek-elek Jawa Barat iki. Sopnya. Jalan gue liwat gawe enak petenge. Untung belum bojo jajalan wis bojo peteng apa babaran sandal nang kanan. Arep liwat biar rasa-rasen nyong bak ya Allah. Nyong mau ngaji enjing teng Cimanggu sonten teng Sidareja. Nyong ora liwat bojo muter orang pucang apa kali pucang kana. Kesuk nyong. Dolan kaya kowe beket nyen. Kaya nek Bu anu siapa gubernur nyuruh pernah tahu liwat kana Danau Bojong. Sing liwat dina-dina nyontok dean. Rapat dong nih ngomong kinan Jawa Barat iki masa Ganjar Pranowo krungu. Lah iya dolan ning gone selawas-selawas kaya kae. Mau gumune nyong ngaji nang Cimanggu, yo ketemu dalan
banget kayak ketemu dalan bosok maning ya Allah. Ya nang bumi tok nih. Nang dalan bosok, nang iki langka. Ya ora apa-apa dadi berkah nyong iki menungsane dadi gelem pada mikir. Jenenge dalan bosok ki warna-warna sebabe. Wong nyong dadi permasalahan ngomong ki ya nyontok belani kaya Pranowo sedidik lah. Dalan bosok Pak, niku warna-warna sebabe. Mungkin karena jalannya tanah labil. Yang kedua, muatannya melebihi kapasitas. Mulane teng jembatan mengantikan pun nonton niko napa? Portal. Nyong pernah berujan semata-mata truk gawa gedang. Dan nanti gedangnya niku mboten saged liwat karena memang muatannya melebihi kapasitas. Pinter gedangnya didunduna dhisik. Jadi kula harus semata-mata ya boleh ngajikan daerah Banjarsari kene. Tek dideleng plate Z berarti kan plate Jawa Barat. Berarti seremukna dalan Jawa Tengah termasuk Jakarta. Yang ngomong politik kejam Pak. Mulane tak pikir maning ora bisa jadi manusia hanya sekedar mutak nyalahna. Kula mboten seneng dadi wong seneng nyalahna. Kita cari solusi, kepripun carane, kepriwe apike, kepriwe benere, kepriwe bijaksanane. Mungkin dalane bosok, tanahnya labil, muatannya melebihi kapasitas, kurang drainase, sampai-sampai musim curah hujan yang begitu luar biasa juga pengaruh, atau mungkin nun sewune sangat pemborongnya enten sing kurang jujur, sing kudune aspale cukup malah ora dadekna dalan bosok kan ngoten niku. Gak bisa kita hanya menyalahkan mutlak pemerintah. Contoh ya bansos. Mriki enten sing nampa BLT mboten? Enten sing nampa PKH mboten? Moga-moga sing manfaat sing berkahi. Sing kudune nampak tapi ora nampak, wonten apa mboten? Ora sacilik ngati. Ucap kaya iki karo Gusti Allah, ya Allah, kula pancen durung pati sugih ya Allah. Kudune kula terdaftar nampa BLT karo PKH, tapi nyata nganti sprene kula mboten nampak. Ora apa-apa ya Allah. Niki tandane panjenengan menilai kula wong sing mampu secara zahir dan batinnya. Kaya kowe ngucap putri dadi kuat zahir batin temenanan. Iya sing marak dalan bosok barang kaya gue model iki gue main. Begini Pak. Kula mireng ya Pak, Jokowi niku sampai utang triliunan malih teng luar negeri. Niku kangge ngurusi sing kena dampak corona. Padahal sing kena dampak corona kan orang duwe tok, wong pengusaha be kata sing gulung tikar. Tapi nyonya bebe nyicipi barang-barang kaya kue moh. Muga-muga ya sing bisa mulai rezeki kanthi halal kanthi thayyib malah bisa wae karo wong. Amin Allahumma. Dan prinsip seperti itu. Cuma Pak, kita tidak bisa menyalahkan pemerintah. Ngurusi corona di Indonesia niku susahnya luar biasa karena Indonesia negara terpadat kelima sedunia. Bahkan benteng dari negara yang lain karena Indonesia niku negara kepulauan. Ngurus corona niku sekat-sekatnya angel banget. Mulai presiden paling gering sangat dunia ke Jokowi tok Pak. Presiden kayak tau mangan melas banget. Berarti apa? Kita masyarakat saling bijaksana. Ada bansos kok kurang tepat sasaran, niku bukan mutlak salahnya Pak Kepala Desa. Karena terkadang mien kuwi wong nun sewune, wong miskin, wong melarat. Tapi putane kerja teng luar negeri sehingga bisa dandani rumah hidupnya mandan mending. Tapi teng daftar pusat mereka masih tercatat sebagai orang miskin. Maka Pak Lurah hanya menjalankan tugasnya. Dilalah anak nun sewune, wong orang duwe malah orang kedaftar. Karena niku memang sistem saking inggil. Apa yang kita lakukan bijaksana. Maka wong sing kudune wis ora nampak matur karo kepala desa, Lurae maksudnya, Lur, maaf ngapunten, nyong tau urung pati sugih. Ya alhamdulillah cukupan. Ning menungsa ngger kon napani, ya lu seneng banget. Nek menungsa langka cukup
Tapi ngapurane Pak Lurah bukan yang sombong kemaki sok dermawan ya ora. Nyong wis ora kudune nampa Pak Lurah. Apa maneh nyong nampa wis 3 tahun sejak ana corona. Maka tulung bagiane aku paring akeh karo janda anake terus cilik-cilik umahke gubukre jebule compo. Tulung bagiane aku diwek dah karo wong kae. Kowe wong bijaksana. Solusi tinggo yang ngono ora ora apa-apa kadang wong kene iki. Angger kon ngeyel-ngeyelan ayo ngae. Saya nggih bangke niki guyonan tapi kita cari solusi bareng-bareng. Ya kepripun Indonesia badhe makmur nek masyarakate saling boten pengertiannya. Maka nikilah perlu kebijaksanaan, pikiran sing adem. Enggak boleh kita hanya sekedar menyalahkan. Nek hanya sekedar menyalahkan ya orang mungkin ketemu titik terang. Kita guyub rukun niku karena saling bijaksana. Maka alhamdulillah walaupun si langit niki ya cerita langit maning nggih. Ya dorong rampung Pak ngaji nganti jam 2 gane. Langit cerita warna-warna sombong bumi semaur. Iya. Nyong ora duwe apa sing kowe duweki, tapi kowe juga ora duwe apa sing tak duweki nang aku. Menungsa kahanane ora-ora nanggone nanggonku, nasi ngeyel. Nasi manutan manggone nanggonku, ana sing ganteng, ana sing gagah banget, ana sing ayu, ana sing ayu banget, ana sing mancung, ana sing ngomong pasar banter-banter yang krungu. Mancung go pesek kabeh menungsa madhep nang ngisor nanggonku. Nanti aku ki bumi manggon nang ngisor. Kowe kepanggonan Baitul Makmur, aku kepanggonan Baitullah. Sampai-sampai aku ki walaupun bumi manggon nang ngisor, aku kepanggonan menungsa sing paling utama sak alam jagat raya, ya ki Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowe gonge tetokna. Napa sih kalah mbok wingit? Kowe kepanggonan srengenge wulan lintang para malaikat bahkan Baitul Makmur. Aku mung cukup kepanggonan Kanjeng Nabi tok, kowe ora kepanggonan Kanjeng Nabi. Gonge tetokna. Gusti Allah orang resakna Kanjeng Nabi manggonan langit, tapi Gusti Allah resakna Kanjeng Nabi manggonan nggonku. Ayo lebih mulia sapa sih? Akhirnya bareng bumi matur kados niku, langit mikir dinan-dinan, nanti akhirnya nangis dinan-dinan langit. Langit nang, ibu pernah pirsa langit nangis? Hujan kok beda cerita. Hujan niku Gusti Allah ngutus malaikat Mikail sebatas mandat teng bumi maringi rezeki karo manusia. Tapi nek langit nangis ya pokoknya langit nangis kayak gue lah. Pokoknya orang pernah tumon. Langit nangis akhirnya ngerintih nyuwun kali Gusti Allah. Dia mengakui bahwa wong sombong tentu diwalik nang Gusti Allah. Langit boleh pamer, tapi karena bumi matur kepada Kanjeng Nabi, akhirnya kualik langit dadi iri karo bumi. Sing akhirnya langit taubat nangis temenanan nyuwun karo Gusti Allah supaya Kanjeng Nabi ngambah langit, supaya langit karo bumi ora pada pasea malih. Akhirnya temenanan dipun kabul. Gusti Allah mengisra mi'rajkan Kanjeng Nabi tentu Kanjeng Nabi dawuh salat. Yang kedua supaya Kanjeng Nabi hilang dari rasa sedihnya, lan supaya langit kali bumi boten saling pasulayan. Niku saged kangge tulodo bahwa teng alam dunya niki boten wonten ingkang sampurna. Sing sampurna mutlak hanya Gusti Allah semata. Kita hamba mung sak derma estu-estu kantun melakukan apa yang jadi tugas hamba. Maka ayo sing padha ahli ibadah, sing tansah jaga ibadah ben dirahmati diridhoni oleh Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Jam 11 lagi seberapa? Ya non sewu nek Pak, kula pun pinti kon niki kena kula wau matur anu Pak Nasimun. Nasimun apa Nasiman ya? Nasimun. Pak Nasimun lalu dijemput tengah jam pom bensin dengan begitu manis kata-katanya Pak Nasimun. Temen ki kula matur Pak, orang percaya takon bae saya dadi saksi. Nembe wonten nggih panitia jemput niku dengan begitu penjelasan yang warna-warna banget. Lah iya kena ketemu nah nyonya kaget.
maksa supaya jendelane kula mobilnya dibuka wis tak buka temenan. Dadi sing weruh mumpuni pertama ya kaki nasimu. Berarti buka jendelane kerikor dene nyong dibuat. Barang dibuat, jebul iki mumpuni iki alhamdulillah seneng banget ya. Wis sampeyan wis tak kari nggonku, muslane nyong nang pereng. Nang ngisor di gedangan. Tapi alhamdulillah mumpuni ki kesepakatan kang panitia, kang Pak Haji atok barangan ki mumpuni bisa tak kari ngene wasilah diberkahi korek oleh Gusti Allah. Wasilah kiai-kiai nggonku kene pada sepakat undang mumpuni. Suwarnane disampekna menawa rapatu. Dadi mau ana sekitar ya 10 menit kurang kena kaki nasimu. Boten diceramai Pak, ning dipun paringi konsep materi. Terus materi ini mumpuni aja terpaku karo materi sing nang panggung, sing nang banner wis pokoke manut nyong baginya sing tanggung jawab amplope tak cekel nang nyong soalé. Wis pokoke tenang boy amplope tak cekel nang nyong. Lah nyong terus kenapa? Model kaki nasimun ya Allah. Tapi kalau batin kiai-kiai kados niku insyaallah jujur amanahku. Soalnya napa ngene iku tanggung jawabnya luar biasa. Kiyaine blaka suta panane ya walaupun akeh omonge tek jorna bendi sing tek rumokna. Kaki nasimun kita disedurunge ceramahnya diceramahi dhisik. Ya orang elak apa bak engkai sing ngundang yang mencorna bae. Malah gerak dirungokna plopera diwekna luput. Nun saya udah baklan seneng guyonan. Ya mali kaki nasimun kayak gue ini mulai jadi milik guyonan. Maka alhamdulillah pengajian ini kita laksanakan lancar. Maaf Bapak Ibu, lo bisa nilai jam karena musim pandemi seperti ini Pak. Ceramah dalu niku boten pareng melewati jam 11 malam. Lo kemutan nonton Purwadadi berarti dereke Ciamis napa nggih? Ciamis nggih Pak nggih, berarti tangga kecamatan. Kula niku pernah diandhapaken kali Pak Camat Purwadadi. Nggih niku kali Satgas Covid karena ternyata sing rawuh menika melebihi kapasitas Pak. Dados sering kula teng Jawa Barat, teng Indramayu, teng Kecamatan Kroya kula nggih diandhapaken. Sampai-sampai teng Ciamis Purwadadi nggih kula diandhapaken. Karena niki peraturan saya pun tidak mau yang namanya tentang peraturan pemerintah sehingga dalam manut kemawon malah niki ngenjang harusnya saya pagi wonten Jojok sonten kula wonten daerah Kawunganten dalune kula niku wonten ing Tambak Reja Kedung Reja Tambak Sari Kecamatan Kedung Reja mawon niki pengajiannya digagalkan. Karena nopo kabarnya sudah menyebar luas bannere ang pamflet lajeng wonten ing WhatsApp sehingga sing rawuh niku luar biasa katahe diperkirakan wau mawon pengajian biasa sing rawuh niku 2000 lebih. Lah pamalih anu acara akbar dengan kegiatan yang warna-warna menarik mesti sing rawuh kathah mawon digagalaken Pak. Sering sangat kula ngaji dereng 3 menit ken mandap. Nggih, pancen sing ngiri tenaga dadi nyong ya ngaso kowe kan. Tapi kan nyong dadi bingung arep tetapan yang proper ceramah nembe 30 menit ora ditapan yai maneman kowe kan. Lah kan kula sing serba salah, Pak. Kula sing mandan mending karena saya nggak punya jabatan, Pak. Tapi kalau terjadi naudzubillah min dzalik sesuatu hal yang tidak diinginkan di lokasi pengajian, siapa sing dubus-ubus tentu lurahe. Melas Pak Lurah Purwasari nembe dadi urung balik modal Pak. Begitu. Kita saling bijaksana. Maka saya pengajian biasanya 2 jam, tapi rata-rata seniki kula damel sejam setengahan Pak. Soalnya gini wau, saya tidak mau sampai melibatkan pemerintah daerahnya. Apa malih lagi rame Omikron malih Pak. Pun lari sekolah daring malih. Kula nggih sabuk meniteni dan menengeri. Orang nek Arab Ramadan mesti kayak gitu. Wis 2 tahun punjul padahal wingi tahun baru Natal Imlek biasa-biasa baik. Mall rame, plesiran rame. Nek Arab Ramadan gumune kok kagak anu nang apa jane Pak Babe saya nyontek takon ya. Jeneng Satgas Covid barangan iki. Soale
masyarakat itu pun jenuh banget. Pepari bersama lihat Pak, menang-menang deslike ki mudah regane Pak. Maune 9.000 punjul siki 12.000 seliter Pak. Lengah goreng digoleki angel banget iki kowe. Ora oleh nyambut gawe kerja, ora oleh nyenang jabah. Lengah larang ora patut ya kan mumet kita. Demo ora uli demo malah dicekel dilebok nang penjara barang. Mumet malih niki. Saya protes begini pun bisa dipermasalahkan, cuma gini wow sepindah malih kita nggak bisa menyalahkan. Mungkin memang sistemnya seperti itu. Wis wayahe bahkan wingi tenaga kesehatan ngendiakan memang Omikron niki ya memang bukan hanya dilawan, tapi memang usaha wayahe timangsane arep teka zaman yang seperti ini. Maka bagaimana caranya kita perkuat iman takwa kita, dikencengi malih kuning ibadah karo Gusti Allah. Kita esinang desa mending Bu, rajut be kena dijangan. Rajut nih kok anu niku pagere wong desa niku kan saking kacang panjang, bisa saking lembayung, kecipir, waluh, welok, oyong, pare. Si mandan mending pak kulit nang desa, sing nang kota kayak apa. Maka kita menghadapi situasi niki estu ajeng Rasulullah, mari kita dengan bijaksana bahwa nikilah memang harus kita hadapi dengan iman takwa kali Gusti Allah. Maka kenapa panitia ngontenaken pengajian niki pun pakai protokoler kesehatan. Mudah-mudahan panitia lan sedaya warga masyarakat Purwasari, Satgas Covid-nya, pemimpinnya, kita semua dipun tetepaken islame, ditetepaken imane, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang yuswa, sehingga manfaat ingkang barokah, diparingi dzurriyyah ingkang sholih lan sholihah, dijauhkan dari wabah musibah, terus wargi kang mawaddah warahmah sakinah, wargi kang ahlul ibadah, ahlul jannah, mungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma, amin Allahumma. Pengumuman dari akhirat sing sabawonge mangkat ngaji durung dipimpin doa kukupen Bali, maka bapake bojo maning. Asul 3 menit mawon kita nunggu dengan hikmat mengaminkan doa ingkang sakmangke dipun pimpin Bapak Kiai. Soalnya pun guyonan warna-warna wis glewean dan lain sebagainya, kita tambal dengan kita mengaminkan doa ingkang sakmangke dipun imami kalian Bapak Kiai kang kita barukan rasa takdim kula kalian para masyayikh wonten ing Tlatah Purwasari. Matur sembah suwun Pak Babinsa mewakili Satgas Covid. Terima kasih Pak Kepala Desa Pak Dede yang sudah memberikan izin pengawasan dinten menika. Sedaya para masyayikh lan keluarga besar Nahdlatul Ulama wonten Purwasari, sak sampune doa mugi-mugi panjang kondur wiluja widodo lir ing kali saking sami kala menapa saged pinanggih malih wonten ing sanes majelis. Saking kula saestu sedaya kalepatan nyuwun pangapunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Doatipun imami Bapak Ki sumangga shallu ala Nabi Muhammad. Taqabbalallahu minna